mängus sees , avasta Betsafe . tere kõigile , on esmaspäev ja siin Fale pargis Betsafe jalgpallistuudios on aeg rääkida taas jälle jalgpallijutte . stuudios on enam-vähem samad inimesed , keda kõik juba teate . jätkuvalt direktoriks pürgiv , varsti kohale jõudev Toomas Vara , tervist . tere . ikka veel direktor olev , ka pärast tänast kriisikoosolekut , Tarmo Kink , tere . tervist . Gerd Kams . tsementeeritud . tsementeeritud direktor pärast 10-0 , 10-0 . Gerd Kams , tere . tere . ja üks väheseid Eestis UEFA Pro litsentsi omav treener Vladimir Vassiljev , tere . tere . täna on meil põhjust rääkida väga palju Levadiast , väga palju Paidest , teised meeskonnad , ärge siis väga pettuge , kui me teist ei räägi ja räägime siis ka koondise jutte ja ma ei teagi , millest me alustame , Toomas . no me alustame , alustame ühest asjast tegelikult . loeme ikkagi tiitlid ette , mis keegi vahepeal on . just , ma tahtsingi lugeda ette . Mina ikkagi siis pidev AK jälgija , absoluutselt . lineaartelevisiooni jälgija . lineaartelevisiooni jälgija , igal õhtul kell 9 on lapsed vait ja Aktuaalne kaamera tuleb . nii , vaatan pikk lugu , päeva pikim lugu , Margus Muld teeb Saaremaalt loo ja Vanade kalade regatt . olles ka ise aeg-ajalt seal kalda peal ikkagi nagu näinud , kuidas purjetatakse ja noh , ma tean , et sa pead ennast selleks ka . mitte sekundit ka sust ei räägitud . kas sa käisid seal üldse või sa ei käinud ? ma vaatasin , Margus oli tulnud ilma statiivita kaameraga ja pani õla pealt , kui on hirmus kiired paadid , vaata , tal on väga raske nagu saada nagu head sellist šotti , ta võttis ainult neid aeglasemaid ja neid tagumisotsa paate , ma vaatasin . aga ei , ta reedel tegelikult isegi nagu helistas mulle ja siis ta rääkis , kuidas ta läheb nagu... kas sa päriselt , kas sa käisid seal või sa ei käinud , sa jäid viimaseks või ? teine koht , Vanade kalade regatt , teine koht , seal oli isegi mingi diplomi peal oli kirjutatud Eesti meistrikad , ma ei tea , kas seal päris nagu see tiitel nüüd seal välja anti . jätame nüüd naljad . oota , Margus Muld oli teinud intervjuu , põhimõtteliselt oli jõudnud intervjuuga juba Raekoja ette sinna linnapeaga , tegi ka intervjuud , kõik , kes Kuressaarest sel hetkel kahe jala peal olid , said rääkida mikrofoni ja sa ei saanud . mis viga on ? ei no merel olin . teise kohaga ? teise koha meega , ei võib-olla tõesti teise koha meega arvati , et ei ole . kui kellelgi on seda protokolli , ma tahan näha seda protokolli , kas see on teine koht või ei ole . ei , noh , spordisõbrad teavad , ma arvan , see uudis on ikka juba levinud , et see on nagu . sa said poi tagant minema või ? mis kuradi poi tagant , kunagi ma räägin teile , kui meil on nagu , tuleb selline nagu saade , kus meil ei ole mitte millestki rääkida ja räägime lihtsalt nagu suvalisi spordilugu , siis ma räägin sellest , kuidas Kalev Kruus kunagi purjetamas käis . ma olin väga kiire . väga kiire oli , sa pead tunnistama . aga hea küll , see praegu läheb juba pikaks . Tarmo , sa käisid täna jälle ühel koosolekul , et kuidagi need kriisikoosolekud hakkavad jube lühikeseks jääma viimasel ajal , et vanasti sul oli ikka oht , et äkki sa ei jõua saatesse , nüüd täna seda muret pole , näed , istud siin juba ja . jah , mis ma ikka oskan öelda . väike koosolek oli , mis on normaalne , arvestades eilset tulemust , et nii on  ütle tegelikult kõige tähtsam küsimus kogu selle Levadia loo juures , praegu seal on küsimusi palju , aga et kas meeskond , mängijad ja back office on täna aru saanud , et miks toodi meeskonda päästma mees , kes ei ole mitte kunagi varem peatreener olnud ? eelmine nädal sa ei osanud meil sellele küsimusele vastata , me teeme nüüd uue küsimuse vooru . no panete mind raskesse seisu , ega ma nädal aega hiljem väga palju targem ei ole , selles mõttes , et ma ei oska väga midagi öelda , mingeid asju ma ei taha öelda , ma ütlen ka ausalt ära , et mingeid asju ma ei taha rääkida , et olenemata oma positsioonist . võib-olla ainuke , mis tahaks teha , võib-olla siis nagu avalikult võib-olla meeskonna ees nagu vabandada sellepärast , et üldse me oleme sellises seisus , et see on nagu mingi , mis asi , mis ma tahaks võib-olla teha nagu , et ülejäänud asjadest ma praegu avalikult ei tahaks rääkida selles mõttes ja mingid asjad ma jätan enda teada , eks võib-olla kunagi hiljem . Kas tänane koosolek , mis siin toimus , me teame , et see toimus , kas tänane koosolek viis nagu midagi edasi ka ? said sa sealt nagu mingisuguse nagu sõnumi , et nüüd noh , vaatame nüüd , mis nüüd saab siis või öeldi , et puhku jalga , Tarmo , et me läheme nii edasi , kõik nagu on . ma ei oska praegu öelda , eks kuulati kõik ära , mis on öelda ja eks aeg näitab , mis edasi saab . ma arvan , et on tegelikult hea võimalus küsida Vovo Vassiljevi käest , kes oli ikkagi Levadia peatreener alles veel siin loetud nädalad tagasi , et noh , me kindlasti me tahaks teada , et mis hetkel ja mis asi täpselt valesti läks
aga sul täna juba natuke distantseerununa äkki on ka ikkagi nagu häid soovitusi või öelda, et kuulete, et mis seal nüüd ikkagi teistmoodi tegema peaks? No ma arvan tegelikult, mis nad tegid peale meid, et nad panid Ivani sinna rooli oli õige käik tegelikult, nagu, sest Ivan oli kursis, nagu, kuidas klubi, mis on klubile vektor, et kuhu see klubi liigub, mis tööd me oleme varem teinud, mis printsiipidega me töötame, et ta oli nagu täiesti nagu meie seast, et ta kindlasti tahtis muudatus teha, tal oli lihtsalt ei annud aega, et me teame, mis tal oli plaanis, et kui nad ootaksid järgmis hooaega ja annaksid temale teha õiged selektsiooni, siis kindlasti te näeksite järgmine hooaeg teist Levadiat. Et ma arvangi, nagu sa küsisid, nagu mis võis olla valesti, et ei leinud õiged mängijad turul talveperioodil. Et meil oli kindlasti teada, kus me vajame nagu lisakäike, aga kahjuks turule leidnud neid mängijad, kes sobiksid nendesse positsioonidesse ja võib-olla nagu olime natukene naiivsed, kui me lasime hästi palju Eesti mängijad ära meie klubist ja lihtsalt nagu ei leidnud nende kohtadele teisi Eesti mängijad, nagu keda soovisime. Aga kellega läks valesti siis, kui sa niimoodi julged öelda praegu, kes klubist sa tulid, et läks valesti? Sa mõtled nagu mängijad? Jah. Ma ei ütle, et valesti läks, aga lihtsalt nagu me ei leinud need õiged mängijad. Aga ütleme niimoodi, et noh, oletame, et Elhi jääks nagu klubisse. Ma arvan kindlasti, et ta oleks väga tugev täiendus meil nagu, et rotatsioonis. Et me lasime teda näiteks ära, aga ei leidnud võrdväärsed mängijad, kes oleks hea treeningprotsessis ja kes oleks nagu pingi pealt nagu alati valmis tulla ja anma nagu maksimum. Et ma nägin, et eriti suvel. Meil oli probleem koosseisuga, ei olnud sügavust ja siis, kui olid nagu rasked mängud, kui oli vaja nagu võtta kedagi pinge pealt, meie kahjuks ei leinud need inimesi. No praegu on ju päris ootamatud nimed seal vähemalt sellisele hariliku jalgpallisõbrale. On seal ju noori mehi päris palju pinge peal või? Jah, noori mängijaid on palju, ütleme, mis iseenest ole ju paha. Ei. Et, noortele tuleb kuskil anda võimalus, aga ma arvan, jah, Vova võttis põhimõtteliselt kokku selle, et ütleme, talvis võib olla ainukene, et ega meil talvel väga palju nagu käike ei olnud, mida tuua ka, et meil olid enamus välismaalased, olid lepingutega üleimistoojast juba olemas. Meil ei olnud seal väga palju ju käike, mida teha, aga võib-olla, ja aga samas ma olen ka sellega nõus, et võib-olla päris neid asju, mida me tahtsime, me nagu ei leinud turult. No. Et, aga mäletate, me ju tegelikult nagu, noh, kuidas ma ütlen, me kiitsime Levadiat, ütlesime, et näed, et need lähevad uuele hooajale vastu ilma, et nad oleks väga nagu raputanud seda meeskonda, seda sama meeskonda, kes meistriks. No jaa, aga varem oli ju sageli niimoodi, et Levadias olid kõigil mängijatel üheaastased lepingud ja ei olnud ju mingisugust kindlust, mis järgmine aasta saab. Ja nüüd me panime nagu plussmärgi sinna, et näed. No aga näed, juba jäid mugavustsooni. Said ka vahasse lepingu ja oli korras. Ei, ma ütlen, me teeme nüüd natukene liiga nagu kurvaks, et tegelikult oleme ausad, ega kuni ju viimaste kolme mänguni Paide, Kalju ja Flora, mis me olid nüüd järjest. Mis mängud need olid, tead ka või? Ei, seda 50 euri sa ei saa. Et tegelikult me olime ju mängus sees, aga mitte midagi hullu ei olnud. Meie ainukene kõige kõvem raputus käis läbi Islandilt, kus me saime tõesti psühholoogiliselt laksud sisse, ega enne seda mitte midagi on hullu ju meeskonnaga. Punkti vahe okay, väga minimaalne. Aga räägi juba nüüd seda, tegelikult seda eilset ikkagi. Natuke oli ei, seda... just enne eilset. Mäletad, kui oli Paide ja Levadia mäng ja Paide. Ja sa käisid vaatamas. Ma käisin vaatamas. Ja mul oli palju lugusid, mul olid märkud. Aga noh, seal oli reaalselt, noh, Levadia nägi nagu halb välja. Nii et noh, see teelt okei, okay, et kõigil juhtub vahel üks kuradi uskomatult kehva mäng ja see juhtus teil Islandil ja noh, nii ta läks. Aga tegelikult nüüd on ikkagi juba mitu nädalat on ikkagi meeskond on ikkagi täitsa katki kuidagi. No nõus selles mõttes, et oli halb mäng, aga ei olnud ju mitte midagi hullu veel. No. Ega see võis selle halva mänguga ka ära võtta punktidega. See, noh, mis siis oleks? Isegi kui oleks võtnud selle Flora kasva ära, oleks ikka olnud juba põnevas õhus. Oleks olnud teistmoodi hingamine ja teistmoodi oleks olnud kõik. Et ega halvasti mängida võid, ega see ei ole ju keelatud ja ükskõik kui hea meeskonna sa kokku ei pane, no sul ikka tuleb albu mängu sisse. Ja... Kas sa selle nädala jooksul ikkagi, sa said aru, et Kuressaare vastu võib juhtuda nüüd selline ajalooline hetk, et Kuressaare saab oma esimese võidu teie vastu või tegelikult sa ikkagi seda päriselt ei uskunud?
Tavaliselt uue treeneri esimene mäng, no seal pigem kõik mehed risk. Uue treeneri esimene mäng on see, mis toob isegi, kui ta on täiesti nagu ikkagi nagu, noh, Andres Sõber annastab öeldu taburet, eks ole, et see toob ikkagi mingisuguse uue emotsiooni. Seda nüüd ei tuld, vastu pidi emotsioon oli veel hullem kui, kui siin varasemalt. No Kuressaare on kõva ka. Mõnigi. Kuressaare on väga kõva. Kuressaare on Paidele andnud see aasta. No, võiksin igasugus mingid lugusi rääkida ja üldse mitte kommenteerida võibolla. Et, ma ei saa öelda, et ma nägin, et see nüüd on õhus või, või, või et see ei ole õhus, aga ma teadsin, et tuleb väga raske mängida. Just selles plaanis, et psühholoogiliselt, kuidas meeskond nagu, noh, ilmselt selleks ei saagi valmis olla, olema ausalt. Vova, kuidas sa nendele viimastele mängudele võibolla peale oled vaadanud või sellele perioodile, kui nüüd uued peatreenerid on, on selle, selle asja üle võtnud, et kas sa, mida sa näed või, või mis su see tunne nagu ütleb, kui sa mänge vaatad? Tegelikult ma arvan, ega Levadia halvasti ei mänginud. Et jällegi ma olen suht kindel, et oli lihtsalt nagu puudu natukene rotatsioonist, et kogu aeg sama koosseis, et näiteks esimene mäng oli kohe meil Mitrovic ja Peetson väljas seal kaartidega. Et see on kindlasti raske nagu, et okei, Nõmmega oli vastu pärast teiega mäng samamoodi nagu, et sa näed nagu, et oleme mängu sees, aga lihtsalt võibolla ei ole tal teis käiku võtta pingi pealt nagu, et kes tuleks nagu reaalselt saaks nagu mängu otsustada. Näiteks mäng, mis me võitsime teie vastu Paides, meil oli Lilu pingi peal ja tuleb ja otsustab nagu, et sellised mängijad võiks rohkem olla nagu pingi peal, kes on näljased ja kes tahavad ja tulevad ja teevad, et kindlasti need noored on näljased, aga neil ei ole veel nii palju kogemust, et otsustada suuri mänge. Et ma arvan, et kui võrrelda eelmise aastaga, meil oli 22, ma ei loe praegu väravahtide mängijad, ja iga üks oli valmis nagu põhikoosseisus otsustada. Ja meil iga treening oli nagu mini derbi. Et ütleme niimoodi, et Flora mäng meil ei olnud mitte midagi erilist, sest nagu treenides meil oli sama kõva tempo ja andmine. Kõik võitlesid oma koha eest ja nüüd me menutame tagasi seda aega. Näiteks meil vahepeal oli, et Elhi ja Anne Sanier olid nagu välja kui kõrval. Nad ei saanudki nagu isegi treeni ajal mängida. Et see oli see konkurents, nagu, mis viis edasi nagu mängu. Aga nüüd kahjuks ja see tempo pole ole päris see. Ja kui sa tuled nagu tipp nend mängudes nagu väljakule, siis sa lihtsalt võibolla lähebki aega, et harjuda selle tempoga ja sisse nagu elada. Et kindlasti on kogemust olemas meeskonnas, aga ma jällegi tahaks rõhutada sellele, et ei olnud piisavalt mängijad, kes võiksid nagu ühel hetkel nagu tulla sekkuda mängu ja otsustada. Aga kas me mitu korda oleme siin kingi kuuldes küsinud ja see oli siis ka jutuks, kui kui Ivan oli siin peatreener, et kas nüüd äkki, kui oli näha, et see aasta tiitlit enam ei võida, kas praegu oleks sealt, peaks lihtsalt nagu räigelt julgelt sealt alt veel noori peale tooma? Sest kogu selle Levadia, noh, me praegu räägime tabelis teisel kohal olevas satsist, eks ju, umbes nagu oleks maailma lõpp, aga noh, kogu selle loo juures on selline nagu omapärane nurk on see, et noh, siin Kams, eks ju, ka jagab jalkast ühteist U21 Levadial jälle nagu kogu aeg kiidetakse, eks ju, ja kindlasti, et noh, üks asja on, tuleb väärikalt lõpetada hooaega, et ei tahaks nüüd, et laseme kõik noored peale ja noh, et vaatame, mis tuleb nagu. Et no kas tule... need noored ka selleks just, valmis on? Kas, ka, nad on kas nad on ka seda väärt? No, eile ju tuli, Daniel Lutz tuli eile mängu, no. Onju, keda ilmselt kõrlimes no, arraks ei debüütale isegi. Ja, ei olnud debüüt varem. Ja, on varem, okei, okay. No, aga me tõime ta ikkagi peale ja tuli väga hästi mängu. Et oli ka plaanis Patrick Kristal lasta tegelikult põllule, aga me lõime värava tagasi, onju, siis tuli teine ka seal pendlast ja noh. Patrick ära solvu. Mingi see, kindlasti ta ei solvu, ta ei ole selline vändki. Et, aga no, siis ei olnud enam mõtet seal väga hakata vahetama. No. Kuule, mitme mehega järgmiseks aastaks leping täna tehtud on mängijatest? Sa ütlesid, et on mingi kahe aastat lepingud. Kõigil lõpeb ära siis, eestlastel ka kõikidel või? Ei, me oleme ju avalikult on ju käinud siin. On Valler on alla kirjutanud, Peets on alla kirjutanud, Oliver Roosnup on alla kirjutanud. Mõned mängijad veel lahtised, aga ma loodan, et nad kirjutavad alla. No nüüd muidugi on see olukord, et aga kui see olukord nagu jätkub sellisena, nagu ta hetkel on, et kas need mängijad tahavad alla kirjutada? No siis... Kuule, see sats lõpetab teist kõrgemal. Ei, ma kes, sa saad aru, ma küsimus on poisist. Ma saan aru küsimus poisist, aga selles mõttes, et okei, nüüd on... Mina, Viktor, kes iganes seal klubis on, siis me peame selle olukorra niimoodi lahendama, et nad tahavad alla kirjutada, no, selles mõttes.
ma ei oska muud nagu midagi . Iseenesest ma saan selle Levadia ka teema sisse tuua , mida siin küsiti kommentaariumis , et eks ju Kuressaare see aasta teinud üllatavalt nagu hea hooaja . siin küsitakse meie käest , et me vastaks , te oskate vastata ka , et kas need Kuressaare mängijad , kas need leiavad endale järgmiseks hooajaks paremaid või noh , paremaid top neli klubisid . hea küsida , et äkki sul on kink juba mõni Kuressaare mees siin juba ju nagu sahtlis . Kuressaare mehed on enamus ju Flora lepingutega , et aga ja et selles mõttes , et me räägime praegu Levadia probleemidest , aga tahaks ka kiita ju Kuressaaret , et ükskõik , mis seis ka tippsatsil ei ole , nad ikkagi tulid ja surus ütleme oma mängu peale , me teadsime , mida nad teevad selles mõttes . aga on Kuressaares mehi , keda sa tahaks täna ? Seal on huvitavad mängijad , ma ei, üldse ei vaidle vastu , seal on huvitavad mängijad , ma arvan , võiks rahulikult niisugune neli venda ära nimetada , kes võiks olla täitsa huvitavad omamoodi , aga noh , jällegi peab vaatama , kuidas nad võiksid ka ütleme siis teises mänguskeemis avada , et nii on nagu raske praegu öelda , et lihtsalt koguda kedagi kogumise pärast nagu oleks mõtet , aga nad on ju tõestanud , nad on ju tabelis , nad on võitsid meid , ennem Kuressaares oli nendega raske mängida , Paide Floral on nendega olnud raske mängida . Kams teab peast , palju punkte on saanud nende vastu see aasta . et seal järelikult seal ju peab olema mingi kvaliteet . siis kui tulid 3-2 välja . ja . aga Voova , keda sa võtaks Kuressaares , kui sa oleks täna uuesti Levadias ? raske öelda , et no Moorits , ma arvan , võiks olla tagasi , Tarmo kindlasti ei ole nõus , ei võtaks teda , aga ma arvan , nagu rotatsioonis võiks olla , et meie poiss , meie jalgpallikoolist , et hingestatud , et kindlasti treeningprotsessis ta oleks väga kasulik ja . noh , lükkas ilusti tanki praegu . Moorits , meie poiss , Tarmo , mis ta oleks nõus ? ma mõtlen , et sulle ei meeldi sellised mängijad nagu , aga ma arvan , nagu ta hing nagu . What the fuck , noh . ma pean sinuga tõsiselt suhtlema aga ja teised , et tegelikult nagu me oleme mõelnud talvel Alex Keldri peale , et väga huvitav kuju , aga jällegi , kui võtta ta nagu tervikuna , et väga-väga raske spekuleerida , kui hästi ta sobiks nagu meie keskkonda , aga üleüldiselt nagu ta on proff , mis ma näen nagu väljaku kõrval , kuidas ta suhtub elusse ja jalgpalli väga heal tasemel , ta nagu pea töötab õiges suunas . et teised mängijad , ma ei tea , kui palju nad sobiksid . seal on kõik lahti , on vist lahti , on ju , kes need trahvikad asju lööb , samamoodi tehniliselt tegelikult on mängija , kes võiks rahulikult sul olla rotatsioonis sees , mitte midagi juhtunud , võtame ründaja Reinkord on ju samamoodi rahulikult võiks tulla Eestis , olla sul väga hea targetman , tegelikult on väga kiire ka , noh , on tõestanud , lööb väravaid  aga noh , ta on ka Flora lepinguga . ja ma just mõtlesin , et Kams kindlasti jäeti praegu paarnime mainimata igaks juhuks . Kams on siin siukse ära , ootad CV-st , ootad mul selle . see mul juba on tegelikult maha . ei , ma mõtlen , Reinkord ei ole minu arust Flora lepinguga enam . Flora lepinguga ta ei ole enam , minu arust ei ole , ma ei ole küll 100% kindel , aga ma ei ole , aga ma arvan , et need nimed suuresti käisid läbi , me võime rääkida ka sellest ühest noorest keskkaitsest , kes Mardi juurest läks Nõmme Unitedist liita onju , et see , kuidas Kure nagu seda oma asja ajab ja oma mängu mängib . Need mängijad tegelikult sobivad kõik väga hästi sinna , et mõlemad Tarmo ja Voova tõid ka nagu tegelikult selle väga hästi välja , aga me ju lõpuks ei tea , kuidas nad sobiks sinna teise keskkonda , kus on nagu nõudmised natukene teistsugused . kuule . Mis? Ei no sellist keldrisugust lõhkujat ikka on vaja ju . ei noh , ta selles suhtes ta teeb seda väga hästi , kui sa vaatad temaga statistilisi näitajaid , kahevõitluseid , peapalle ja ta on seal ikkagi topis väga kõrgel nagu  ja lihtsalt nagu , et ma arvan ka , et Košakovski teeb nendega nagu maksimumi , et ta leidis igaühele nagu õiget positsiooni ja õiget rolli nagu meeskonnas , et jällegi teine keskkond , näiteks me oleme see meeskond , kes tahab rohkem positsioonis rünnakut ehitada , et suur küsimärk , kas nad suudaksid nagu sellega toime tulla . aga neil on kindlasti väga head omadused , mis sobiksid paljudesse keskkondades . nii , aga Košakovskiga ? näiteks ma toon ka näite , vaata , üks asi on see , et kui sa mängid meeskonnas , mis mängib tiitlile , seal on hoopis teistsugune see asi , samamoodi Levadia mängib tiitlile , kas selles keskkonnas nad saaksid nii hästi hakkama ? paljud saavad , paljud ei saa . ah , ma ei tea , see ei läheb nüüd siin filosofeerima , et kui sa mängid seal all väljakukkumise peal , seal on hoopis teised piirid . see ei lähe , Toomas , see ei lähe , Toomas . ei no see on ju teada . ei no mis sa praegu nagu väidad , noh , põhimõtteliselt , kui sa oled , kurat , Kuressaare läinud , siis sinna jääd , sealt nagu ei ole võimalik . ei , ma ei ütle seda . no kuidas , sa ei ole valmis mängima ju sellel tasemel . aga ma olen näinud seda enda karjääri jooksul , kui on tulnud mängijad madalamates klubides sellesse klubisse , kus ma olen mänginud ja nad ei vea välja seal lihtsalt .
ja samas teie klubi vastu on see aasta ainult 2 punkti andnud. Noh, jah, aga sama peavad välja. Ei, noh. Kuule, oota, ma küsin oma selle ära, et vaata, Košuhovski on U21 peatreener ka, eks ju? Ei ole enam. Enam ei ole. Oli. Sander Post on praegu ju asetäitja. Ah, no siis mu küsimus ei ole selles mõttes enam relevantne, et vaata, me oleme teda noh, kaudu Kamsi suu siin Košuhovskit kogu aeg kiitnud siin juba 2-3 aastat jutti. Ehk et, aga nüüd kui sa mõtled, eks ju meie rahvuskoondise, või noh, nagu siis järel tuleva koondise peale ja siis sa mõtled, et mis mängu mängib Kure ja mis mängu sa äkki tahaks, et mängiksid need noored poisid, kes võibolla 2-3-4 aasta pärast on rahvuskoondises, siis muule seal on ikkagi nagu käärid, eks ju. Arvatavasti. Aga noh, nüüd me siis seda praegu arutama ei pea pikemalt. Ja, no, asetäitja on praegu. Nii. No ma ei tea, et ei. Levadia lugusi me saame ilmselt kuni hooaja lõpuni veel siit. Ja noh, kuna meil on tõesti ka nagu siin kink olemas, siis me ilmselt saame siin nagu algallikast ka nagu, või noh, me saame jälgida ja me saame ka nagu infot algallikast. Paide puhul, kui ma tunnistan ausalt, kui siin 3 nädalat tagasi Kams ütles, et nad ikkagi proovivad 3. tulla, siis ma natuke nagu sisemas, nagu natuke nagu naersin. Noh, nagu ikka sa teed. Aga näe, Kure on jälle aidanud. Kure on aidanud. Kure on aidanud ja siin on... Oli, Kure oli Kalju vastu aitas ju. Jaa. Noh. Aga ei, noh, selles mõttes, et kui siin vahepeal oli selline läbiv narratiiv, et nagu liiga lõpp läheb igavaks, siis noh, päris igavaks ei lähe. Aga räägi, Kalju, kuidas on võimalik? Profiliigas, sama koosseis, sama vastane, 4 päeva vahet, 1-1 ja 10-0. 1-1 ja 10-0. Ära küsi, see on minu jaoks ka. See näitab, milline potentsiaal jäi teil kasutamata. Terve hooaja jooksul. No, Kalev, kui sa nüüd hakkad reaalselt mõtlema, et ega seda ju, ma arvan, hooaja jooksul ei pruugi rohkem juhtuda, et sa võidad mingit vastast nagu 10-0. Seda ei tohigi juhtuda, aga ei tohi juhtuda ka 1-1 Leegioni vastu. Ja ma olen nõus sellega ja see nädala sisene mäng sul tõesti kehv nagu. Kehv esitus meie poolt, et pole midagi öelda nagu. Et noh, samamoodi just enne seda mängisime Pärnuga, lasime selle asja närviliseks ja samamoodi lõi Leegioni meil ära, läks 1-0 juhtima ja läheb ikka selliseks nagu närviliseks. Teistpidi eile jälle lõime kiiresti ära ja mäng läks lihtsalt läkski selliseks. Ei tea, kas see on Leegioni nagu lihtsalt mängite vanuses kinni, et sul nagu peale 0-2 15 minutiga juba lähebki lappes. No noored bossid ja kindlasti stabiilsus üldse ei ole ja kui vaadata tervikuna hooaja Leegionil ka, alustasid võibolla hästi liigad ja pärast hakkasid need Ameerika mäed nagu, et kord mängivad hästi, kord kaotavad suurelt, et see on normaalne nende vanuses, aga ma arvan, võiks ka paremini nendega toime tulla selles liigas, et kui võibolla natukene professionaalsem seda keskkonda muuta seal. Kas see klubi teelt tahab nagu teissugust treenerit Belovi asemel? No ma arvan, see lihtsalt ei ole väga normaalne nagu jälgpalli maailmas, kui klubi president on ka treener ja ma arvan, tal endalgi nagu väga raske keskenduda oma tööle 100%, et kui sa pead nagu igapäevaselt lahendama klubi probleeme, plus pead kedagi treenima, see ei ole reaalne. Et ma arvan, kui nad leiaksid head nagu treenerid sinna, nagu esindusmeeskonda peatreeneriks, siis kindlasti nende poistega saaks paremat tulemust. No, küsimus on üldse, mis sellest Leegionist nagu järgmine aasta saab, vaadates ka neid viimased uudised, mis siin Pavel Londak välja ütles ja mis siin uudised ka varem on nagu selle hooaja jooksul. No üks endine Paide klubi töötaja väga uljalt viskas juba vihjeid ETV ülekandes. Nii. Ja no seal ikka hakati spekuleerima teemal, et kui palgad on maksmata, et kas siis hakkavadki sellised mängud juhtuma, et huvitav, et... No, konstruktsioon oli päris põnev juba igatahes, ma ei tea, kas mina panin. Aga neid jutte on ju räägitud, mitte ainult Leegioni kohta, siis läbi joo ja on ikka väga mitu meeskonda olnud sellist. Samas neid jutud no, ei ole väga tõsiseid jutte. Leegionit ju juba teine aasta ma arvan läheb, et midagi pole juhtunud. Mäletad, eemine aasta oli see jutt juba üleval. No juhtus ikka, tulevik läks. No. Kui te nüüd tulevik läks teistel päriselt olete midagi kuulnud, siis isegi kuulaks, aga ma, minu kõrvu ei ole väga põnevaid konkreetseid kuulujutte jõudnud. Kelle kohta?
No, et mingit kriminaalset. Ei, no sa oled merel kogu aeg. No. Rahu, rahu. Ma võtan selle diplome kaasa. Tuul ulub kogu aeg. Kuule, oote, et kuna ma vaatsin kink, hakkas juba natuke nagu rahunema ja tunneb ennast juba jälle nagu siin. Et on pääsenud või? Ma käisin. Mul tuli selle nädala sisese mänguga tuli veel. Ma käisin ka jalgpalli vaatamas. Ma käisin muide teie teispoolaga vaatasin ka. Ma pidin ära ehmatama. No. Aa, Zeniiti või? Käisin Zeniiti vaatamas Wismaris Statkal. Ja ta kohe ei märganud ju, et kohe ma istusin seal. Ma lihtsalt mõtlesin, et ei ole võimalik. Agentide sektoris. Esimesed 10 minuti lonkis. Palju agent oli? Konkreetselt niimoodi lonkis, niimoodi sirgete jalgadega. Noh, null tagasi tööd, mitte midagi. Ja siis märkas. Aga midagi pole muud. Distsipliin. Ja järgmised 10 minutit ma pole nii palju sporte näinud. Siis hakkas tulema lõigud, värgi. Ei, mis sa naljad, et kapsikamm hakkas mõju alas. Kapsikamm läks soojaks. Ja siis hakkas... Ma tänan, et sa nägid kuskil neid lõike. Ma tahtsin üks lõike, neid lõike küll Wismaris mängimise on katastroofa. Seal, kui sa sealt jääd terveks, siis on juba mäng korda läinud. Aga lõigud olid sul nagu väljaku kõrval või väljakul või? Ei, seal ma sain põhise, see niidi. Ta on ikka platsil. Mäng oli. Tulin vahel ära, ma lihtsalt teispoolega mõtlesin, et ma olen kõike näinud, et mul ei ole vaja veel 40. 2-1 oli tees. 7-2 võitsime. Ossa, siis läks mulluks. Ja ma ütlesin, et kuhu sa lähed. Nagu, tavas ja teine poolega hakkabki mõll peale seal liiga. Ma mõtlesin, et mängu ajal sa nägid, Tommi. Nägid mängu ajal. Aga sa ütlesid tale mängu ajal, kuhu sa lähed. Ei, ma vaheajal ikka. Palju tuli siis sinu varavõibi? Ei, ma nüüd varavõib kõige ei tunnistada. Ma väga tahan ainult lükata, ma ei taha üldse lüüa. Ühe lõin lõpus viimase. Ei jaksa enam, selle pärast lükkadki. Lüüa. Ei, ma võiks väga palju lüüa teha, aga ma ei tahagi selles mõttes, et ma tahan, et teise lõuks ja oleks õnnelikud seal, et mul ei ole vaja lüüa seal, et see ei ole, see, ma ei pea enam tõestama, ma arvan. Okei. See ei ole tema tasede tähtsalt. Ei, see on väga heal tasemel meeskond, Vova mängib ise seal tasemega meeskond, seal on noored on seal, Ray United on seal ja seal on täiesti juksid meeskond, kellega on väga raske mängida ikka meie sugustel juba. Ja no kui Rimo Hunt poleks seal nagu lükkanud seda taga, siis seal taga oli muidugi ka selliseid nagu Kalevi ka suuruseid ja suguseid mehi, et noh, seal ikkagi on kvaliteedi nagu, servas selle. Ma tahtsin küsida, kas see nagu positiivne või negatiivne nagu näide, et vaadat, ei, ma tahtsin just öelda, et sa ei lugenud välja riidud vaatavad öelda. Vaadates nagu viimast seda omavahelistel jalgpalli challenge, siis ma pean ikkagi Kalevi poole siin kalda. No siin on ju sellest on ka video tõestus, et sellest korradi purjetamise õbemedal. aga kiidame kingiga selles mõttes ära, mitte ainult soorituste ees siis muruplatsil, vaid ka meil juhiti ka tähelepanu ja mis me siin enne saalet rääksime, et tõepoolest Tarmo Kink oli ainuke, kes ennustas ära, et Hispaania tuleb Euroopa meistriks. Sellele on ka väga lihtne põhjendus, et ta ei osanud ühtegi teist saitse öelda, kes turniirile peale sai. Siis korvpalli eksis Kruus, eksis rängalt, mis sabakusid Lätid? Saksamaa. Ja no nii mööda annab ikka panna. No nii pidi minema ka tegelikult. Aga kõik ei läinud, no. Ei läinud. Ja ei olnud variantigi, oleme ausad. Kuulge, aga... Ühesõnaga, sa võid takki kutsuda ka sinna korvpalli podcasti, kui te nagu ei... Kui sõber ei saa tulla, siis kutsu kink. Sõber saab alati tulla. Aga tegelikult siin liigamängude vahele põnevaid uudiseid tuli seoses sellega, et meil hakkab rahvuskoondis mängima oma kõige tähtsamaid mänge nüüd seal rahvuste D-liigas ja... Ja nagu ikka tekitab elevus, siis koondise mängijate valik. Said kõik õiged mehed kirja seekord või on meil siin mõni põnevam teema ka? Ma olen enamjaolt vist on ju kõik on nii nagu on te. No taaskord tekitab kõige rohkem elevust, eks ju, et meil tulevad vähemalt koondisesse tulevad isesi, kas nad platsil saavad ründajad, kes eks ju väga palju mängida pole saanud. Sorga, noh, torkab nagu See on väga hea küsimus, et näiteks on ju Sorga versus Alex Tamm näiteks. Või Robi Saar, ma anna siis see võimalus tale. No Robi võib-olla rohkem nagu ääremängija. No. Ja aga see fundamentaalne võimalus. Kova, ütli sina, ma tahan jälle sama jutur tulla, et okei, et ma saan aru, et need on nüüd praegu tänase päeva kõige tähtsamad nagu punktimängud või noh, see nüüd, mis Maltaga tuleb igal juhul, eks ju. Et sa siin väga palju eksperimenteerida ei saa. Aga kurat, no kutsu need noored poisid ka sinna kaasa. Ma arvan, et Alex Tamm on tänase, või ütleme, selle oja põhjal kindlasti selle... Palju Sorgal minutid on alates suvest saadik? Ma arvan, et see on kokku mingi 30 minutit esindusvõistkonna jalgpalli. Ma ütlen kohe. Mänge on 5,
kõige pikemalt mängis 15 mintsa. Kokku 18. Kas, no, ma arvan, kas no see on midagi, sul on õigus. Kas Alex Tamm on U20? 40 mintsa kõik kokku. See on 2001. Siis ei, ta ei saa. Siis, ja, okei, okay, ja, okay, ja siin on nagu minu jaoks nagu, ja see on nagu minu jaoks võib-olla küsimus. U21 kindlasti treeneri on ilmselt olemas. Kogunemine. U21 ei mängi üldse, me rääkisime eelmine kord sellest. Okei, okay, no, kõik ei jõua ka meeles pidada, vabandust. Võistlik, aga... kui ka arvan nagu, et Tamm vääriks nagu seda võimalust. Võib-olla jää, et nagu te ütlesite, eksperimenteerida ei ole õige hetk, nagu, aga ta võiks olla see. Ma arvan, et kui see ühe mängija vahetad, see ei ole mingi eksperimenteerimine. Ja võib-olla see on teisele ka raputus. Nägin, toimetaja kirjutas sulle veel küsimärkidega nimes siia. Jah, no Robi Saarmast me juba rääksime, et selles mõttes noh, need äärekohad enam vähem on kaetud kindlate meestega, et seal võib olla... No ütleme, et see ei oleks tema positsioon ka, ma ikkagi arvan, see wingbacki mängida. Jah, et selles mõttes, et siin ma nagu ei näe väga Liivak tõesti, ta on minu mõttes saanud uue hingamise, et võibolla oleks võinud kutsuda lihtsalt kas või vaadata üle ta korra, et sa ju ei pea teda absoluutselt kaasama. Mõttes, aga ma räägin, et kindlasti on neil mingi oma visioon, kindlasti neil on oma põhjendud vastus, et ma nagu ma ei ütlen, et nad on midagi valesti, ma kindlasti seda ma räägin, et noh, optsioonitest, selles mõttes ma ei taha nagu, et keegi mõtleb, et ma hakkan nüüd siin mingit draamat üles kiskumas kindlasti. Eks sa seda draamat, seda... klassikalist draamat ei taha, mida see Jürgensi vabandust, isa ütles, et noh, et siin on ju, eks ju, Aivar Pohlaku, Flora ja Ojama koondis, eks ju. Äri on vaja ka teha. Ojama ma siia ei puuduta, mis puudutab koondis Flora Pohlak, noh, mis see on mingi saladus või mis on ammu teada selles mõttes nagu kuidas see käib see asi, aga miks ma praegu ei taha absoluutselt seda Flora teemat puudutada, siis ma arvan, et Flora vennad on vaadake tabelit ja nad on täiesti õigustatud hetkel seal koondises ja need vennad, kes seal on, nad kõik peavad seal olema, et see on minu vastus. Huvitav, ma nagu seda ma päris täpselt ei saanud nagu sellest aru, et mis see Harri nagu seos selle asjaga on, et minu arust agendina ju, ta teeb järelikult head tööd, kui ta mängijad on välisklubides nagu. Et ja kui ta Eesti mängijad panab koondis, siis teeb ka head tööd. Et no, kui sul mängijad välisklubides mängivad ja on koondises, see on ju normaalne. Mis... Ma arvan ka, mina ei Harrit siia nagu sega, ma ei tea täpselt, noh, võibolla Oliver Jürgens isa teab midagi, mida ma ei tea selles mõttes, aga mina teda siia ei sega nagu selles mõttes. Ma lugesin ka, see sama päev tuli see artikkel, kui meil oli see esmaspäeva saade vist, see õhtulehe pikem intervju, jah. Ja no ma lugesin ka siis seda intervjuud ja teate, kuidagi ikkagi see, esiteks, see kutt on juba, kuna ta juba on. Sulle ka see mulje, et kogu maailm on just, meie vastu. See jäi nagu, no kogu aeg, no kõik on vastu. Seal satsis ei mängita temale sobivat jalgpalli, seal satsis ei mängita temale sobivat jalgpalli, see sats ei arvesta temaga. Jube palju ja sellist nagu, no et kuskil ei olegi sellist asja, kus tema talent saaks mängida. Aga nagu käime üle ka, et vaatad ei saaks valesti aru, et see ei ole Oliveri enda tekst. On ju. See ei ole nagu poiss ise vastan, ma ei tea, nii palju kui ma tean infot, poiss pidi ise olema väga adekvaatne, väga okei. Okay, kas ta ei käinud teiega trennis vahepeal? Aga või räägi, no. sa oled näinud teda oma silmaga. No. Mina ei ole näiteks näinud. Mina ka ei ole ka teda näinud. Viis päeva trennis meiega, ütleme niimoodi, et... Tal on selline nina, ta teab nagu kus olla selleks, et lüüa väravaid ja trennis ka paistis välja, et ta ei olnud võibolla kõige osam seal palliga, aga tal on täpselt see nagu tunne, nagu kus ta peab avanema selleks, et saada palli, et lüüa väravaid, et puhas nagu ründe ja ma, no Eestis võibolla ammu pole näinud sellest nagu sellist tüüpi ründeid ja Sorga võibolla ja Sapinil oli midagi sarnast, aga nüüd praegu viimasel ajal nad nagu ei mängi, ei ole seda praktika, et Oliver nagu näitab ka Itaalias seal küll Primaveres, aga et ta oskab väravaid lüüa ja ma arvan, ega nii sama seal see ei lõi neid nii palju väravaid nagu Itaalia liigas seal. Aga ikkagi me jõuame selle tagasi, et sellega ma nõus, kui sa ikkagi nii kaugus sa mängid Primaveras, no sorry, aga sa ei pea olema koondises, ma arvan. Selles mõttes, et mina arvan, et see, no ma, see kamsta Primaverast arvan, et peaks tulema maakondi. Ei, ma mõtlen lihtsalt. Oot. Sorga tuli. Ei, no kus ta tuli? Mis asi? Sorga mängib Göteborgis. Paskotsi oli, jah. Ei, ja, mängi, no, okay, ta, hei, ta, ja, ta ei mängigi seal üldse. Kuule. Samal põhjusel, nagu just Voova ütles, et ka Häberli näeks seda samat asja viie päeva jooksul võibolla. Et on natuke teistsugune mees võibolla. Sa ütled, sa pole kordagi näinud, Häberli pole ka kordagi. Ei, noh, ma arvan, et Häberli on näinud, kuidas ta ju mängib. Küsimus on ka selles, nagu üleüldse selles, nagu, et tal on saadetud ju ka U21 koondise kutsed ja nii edasi, et
ma arvan , et kõik ju tahaks lõpuks näha , et kuidas ta nagu mängib . Selge on see , et temas on potentsiaal . Miks ta üldse teie juurde tuli korra ? Tal ei olnud klubi hetkel ja siis nad palusid , et kas saaks trenni teha ja siis leppisime niimoodi , et kui ta tuleb , siis kindlasti meil peaks olema mingi variant , et allkirjastada . aga lõpuks ta ikka läks väljaspool Eestis . No fakt on see , et tegu on väga hea ja andeka mängija , siin pole kahtluski , aga fakt on ka see , et treeneri pea kutsuma , ma arvan , mängijad , kes ikkagi ei ole nagu mänginud veel meeste jalgpalli , see , et ta on hea , me kõik teame seda . Ta mängib Primavera , kõik on tore , seal selle jaoks ongi U21 ja treener võtab seal üle . Ma arvan , et A-koondise treener ei pea kutsuma Primavera venda , et vaadata teda üle . Ma arvan , see ei ole selle jaoks . Selleks on õiged , võib-olla jah , tema see hetkel praegu see aken , mis meil on , ma arvan , see ei ole õige . Ja kui sul treening mäng , võib-olla tõesti . Just , et palun. Siis , kui sul on võib-olla 2-3 treening mängu , sa saad kaasata suurema grupi , sa tahad näha nooremaid mängijaid , keda sa näinud ei ole , siis on see täiesti . Nagu või on nagu oli see laager on ju seal Hispaanias , Ferenc Varos ka mängib . Palun muidugi vaata üle , pole üldse probleem . Aga ma arvan , kui sul on ikkagi valikmängud , ütleme , või tähtsad mängud . Punktimäng , siis ei pea treenima . Ja mida Toomas siiani teinud ju ka tegelikult on , ta ju , kui vaadata tema nagu neid valikuid , ega tal ei ongi , ta valib suhteliselt nagu kindlad vennad alati , sest need vennad juba teavad , mis on ootused , mida me treeningutel teeme , kuidas me mängime ja nii edasi . kas see on õige või ? Noh, kas see on õige , kas meistriks tuled mängid tikatakat no, ? Siin võib olla ka see oht , et on ju , sa võtad näiteks ütleme , ta teab , on ju , ta teab , mis atmosfäär on meeskonna sees nende meestega . Ja nüüd ta võib-olla kardab seda , võib-olla ka see , et näiteks noh , toome näite , et sul on valida näiteks on ju mingi ülihea vend , aga sa tead , kui sa kutsud selle venna näiteks , see atmosfäär võib olla absoluutselt teistsugune . Ja ma arvan , see on ka point , miks ta võib-olla ei taha riskida ja mis on nagu selles mõttes arusaadav , et tal on see hetkel see koostis , mis on enam-vähem , seal ei ole palju muutusi vaja teha , noh , see on suht , ütleme , aus , adekvaatne koostis . kui me paneksime sinna 3-4 meest juurde , siis juba olekski selline koostis , et enam nagu väga palju paremat me ei saa valida nagu selles mõttes . Ja ma arvan , et seal on ka noh , mingid plussid-miinused , millega on nagu arvestatud . kuule , aga see . Frank Liivak . oot , käime korra selle , mul lihtsalt artiklis üks asi veel silma , kas see on lihtsalt mingi formaalsus või mitte , kas ta läheb jalgpalli jaoks kaduma , ühesõnaga jutt on , et läheb ülikooli , kas see on lihtsalt mingisugune . ma arvan , mina selles mõttes , et ma arvan , et see ülikool on mingitel teistel põhjustel selles mõttes , et kas ma ei tea . aga miks ta peaks jalgpalli jaoks kaduma minema ? ei no kuidagi jäi siuke mulje , et nüüd ta läheb ülikooli ära , nüüd ta juba nagu leidis endale hea koha , et ma ei saanudki aru , kas see . ei , ma , eks inimesed ikka ju tahavad ennast harida . ei , ta ei lähe jalgpalli jaoks . võib-olla see oli mingi , et võib-olla tal oli vaja mingeid eksameid või mingeid teste kuskil teha , et noh , ma ei lugenud küll sealt välja , et oi , et ma hakkan nüüd teadlaseks , et ma tegelikult panen puutsad nagu . ei , seal oli ju mingid , mis asi , mis ma ei mäleta , mis kuradi keele asjades mingid ained , no ühesõnaga okei . kuule , ühesõnaga Frank Liivak , mängija , kes istus Floras pingi peal , oli koondises , tuli Levadiasse , koondisesse ei kutsutud enam , nüüd ka ei kutsuta enam , mis siis nüüd lahti on ? siin järgmine kord peame Äberli kutsuma stuudiosse . et okei , ma saan aru , et sa ütled jälle , et nagu , et ta ei ole nagu tipuründaja , aga kõige vist enam . no aga ei olnud , ega ta Levadias ka ei olnud ju tipuründaja , ta mängis seda wingbacki ja mängis täitsa okeilt wingback positsiooni , et tal on liikumine ja ütleme , kiirus on nagu väga okei . ehk et ilmselt Liivakut me oleksime tahtnud . no Senderuse kallal saame norida . aga minu arust Häberli ütles , et järgmine kord kutsub , kui ta niimoodi jätkab , siis tegelikult lootust on . Kuraksint ei kutsutud ? Kuraksin U21 . kogunemisel . teeb trenni . trenni kogunemisel . ta nüüd , ta trenni ta on päris kõvasti saanud teha , sooja on ka kõvasti saanud teha . ja teie Palumets sai kutsutud ka , eks ju ? ta on ka U21 . aga tuleb või ? vaevalt või ? eks näha on . kes sinna lõpuks kohale jõuavad , siis seal ei ole ju mingeid mänge , see on . see-eest kutsuti Nikita Baranov . ma arvan , väga okei , minule Niki mängijana on meeldinud kogu aeg . meil nagu vaatasid seda nimekirja ka , tundus , et oli nagu vähe , kes kaitsid või ? ei noh . mul jäi kõrva huvitav lause , mis Häberli ütles pressikal . ütles , et mul on nimekirjas 8 kaitsjat , nendest 2 on äärekaitsjad , see on , sellest piisab . järelikult ta arvestab 6-ga keskmise 3 positsioonile . ehk et , aga noh . no sest , et nii-öelda , kui nad mängivad wingback idega , siis ju neid kohtasid saavad täita ka meie , ütleme siis äärepoolikud , noh . tahad sa meile seda koosseisu ka ette lugeda või ? kes läheb põhis peale või ? oi kurat , praegu ma arvan , et . sa oled praegu selle laua ikkagi nagu ennustamise valitsev meister , et selles mõttes .
Ei taha praegu, ma arvan, et vara veel. Ma ei, vinnasrega tegelega ka midagi paremaid üleme lahendada siin. Ma ei tea, kes seal täitsa terved on, kes seal ei ole. Ega seal mingit suuri muutus ei ole, ma arvan, et enam vähem läheb sama koos. Siis, täna on nägin uudis. Jaa, täna tuli uudis, viimane uudis. Lisati ka, jah. Et seal on kellegil on probleemid, on ju, kelle seal probleemid on mu käes. Käit tuleb ka, käit tuleb koondisse, jah. Aga tal oli ju mängul ju vigastus. Mingi 38 mintsa. Aga ma räägin, et sellepärast väga raske ennuste koosseisu, aga ma tean, et ta tuleb koondisse selles mõttes, et aga kui valmist on, seda ma ju ei tea. Et, Kams, kui valmis meie sõber Endre Anjar on? Ma ei tea, täna oli juba koduajast pildi pannud. Kuule, see Kams hakkas siin noorele mehele liiga tegema, ütles, et noh, et ei saa seal enam peale ja et mingid teised kohalikud tõmmud mehed võtavad koha platsil ära. Ma vaatsin, ta on jumala korralikult mängida saanud. Ta pole nüüd küll löönd. mis võiks ründel muidugi ka nagu. Ründel repertuaari kuuluda. Aga mängida on ta küll saanud, et ma teilt vaatsin isegi. Et mis seisusta siia tuleb? Ei, kui juba niimoodi selline info sealt lauanurgast tuli, et tegelikult on mänginud ja siis on järjekult ju hoos. Nüüd läheb ära vaid ka. Mänguhoos. Mänguhoos. Äravasoonel. Ma ei tea, kas tuleb lihti mängu? Ei tule kindlasti. Et ma arvan, Malta tuleb ekstra motiveerituna. Et tulevad siia võitma ja väga, väga raske mäng tuleb kindlasti. See, ütleme, esimene mäng, mis ma vaatsin, mis me Maltal mängisime, et siis, noh, mitte irooni, see on nali, et nüüd keegi jälle ei pahandaks. Siis ma mõtlesin küll vahepeal, et kas tõesti 5 korda nädalas vaja trinnida ja nii mängida. Nagu. Et vahepeal tekis suuke tunne, et Malta nagu üritas mängida ja väga julgelt mängis. Et oleme ausad, ega need mõlemad väravad, me leime puhtalt Malta enda eksimuste pealt, nad eksisid ühe korra ja nad ei lõpetanud, nad ikkagi mängisid samamoodi edasi ja üritasid mängida. Ja teine oli samamoodi puhas nende kasjak, kus me ära leime. Et selles mõttes nagu täitsa üllatad soliidse mulje, et see Malta. Aga kindlasti ma arvan, et nad võõrsid muidugi, noh, see mäng on teissugune. Ma arvan, me oleme kodus kindlasti palju paremad. No. Aga kohalt ja esimest mängu vaadest tekis küll tunne, et joobli on su puu. Et, nagu, et nii mängida ei pea käima 5 korda nädalas trennis. Piisab see niidiga korra liigutatud teisipäevalt. No võt siis. Okei, okay, kas midagi selle koondise valiku juures meil ei rääkimata ka, et... Ei jäänud minu arust. Noh, Paide mehis oleks ju... Klaavanit ei ole, mis ta, kus ta katki, kui katkid on? No ikka on probleemid lähendajatega endiselt. Et ilmselt see ka Kaljuga see viimane kunstmuru mäng väga palju sellele asjale juurde ei aidanud, et... No aga nüüd on teile pronksi vaja, selleks ajaks saab terveks kuidas. Peame lootma. Mhm. Aga muidu käib nagu spordidirektorile nagu kuidagi nagu aupihta ka, et nagu sinu klubist ei võeta ühtegi mees. No ma arvan, et kui Maksal on samamoodi praegu vigastusega väljas, ma arvan, et kui Mikku ja Raku terved oleks, see on selge, et nad oleks koondises. No, et... no ja Anier ka ikka Paide mees. Anier ikka muidugi Anier ka Paide mees. No see nüüd jah, nagu see vastus meid nüüd küll. Oleks meil seal veel mõned kõvad mehed ja oleks nad terved, oi, meil oleks koondises mehi, aga... Oleks nad Kambja poistel passid ja kõik. No ikka. Kossuskeenes ju tavaline. Tavaline. Need oleks praegu kõik ju koondises. Väga tavaline. Oleks, ja, oleks küll. Oleks koondises, jah. No. Nii, aga ma ei tea, kas on midagi põnevat veel. Mina sain siin nädala sees kirju näiteks. Meil on nagu vaatajad, kes kirjutavad ja keegi, ma ei hakka siin nimesid nimetama, tundis muret noorte koondiste pärast taas jälle. Ja tuli jutuks, U15 vist oli või? Ma saatsin selle meilidele edasi ka. Jah, mina lugesin seda põnevusega. Mul ei lihtsalt sealt silma üks nimi, keda, noh, mitte, et ma nüüd kõiki jalgaskeenes olevad meil tunneks, aga just. Ma tõesti nägin esimest korda ühte nime seal. Just, see on Eesti U15 peatreener, sa tead, kes on Vova? Ei. Vova, kas sulle on pakutud mingi U-koondise peatreeneri kohta? Ei ole. Miks ei ole? Vova, hea küsimus. Vova veel ei tea siia maanigi, et A-koondises pidi ära minema. Kus juba see hea? Tal on pole siia maani avalik, noh, sellepärast ilusti korralikult nagu ametlikult öelnud, et ära Vladimir Vasiljev, et te ka enam koondise juures jätka, et Karel Voolaid lahkus, et te peate koos temaga lahkuma. Ta siia maani tegelikult käib kogunemist, et ta läheb täna kogu. Teeb analiis. Lõpparve on tulevat, kogu aeg tiksub, mõtle. Ei, arve on nagu kõik
klaaritud , et panin ka allkirja , et aga selles mõttes nagu keegi ja et ei tulnud nagu rääkimas näiteks spordidirektor või kes iganes nagu , et Karel nagu sai teada , et temaga ei pikendata ja siis . ülem pidi taimama . ja , et me pidime lihtsalt taimama ja et meiega ka kõik , et selles mõttes keegi ja et aitäh ei öelnud nagu selle töö eest nagu , mis me tegime , et lihtsalt oli . aga mingit noortekoondise kohta siis pole sulle pakutud ? ei ole küll ja et ma noh , praegu kusjuures nagu , et ma võib-olla jällegi olen liiga naiivne , aga kui meil lõppes meie aeg , ütleme nagu Levadias kui peatreenerid , siis ma mõtlesin , et äkki võetakse ühendust just. Nagu , et praegu mul on nii palju aega , et võiksin nagu keskenduda või kasvõi kuidagi aidata , aga ei , mingit kontakti ei olnud ja . ja soov on tegelikult olemas , on ju ? ma arvan , sel hetkel nagu oli jah soov , aga praegu keskendun nagu teiste asjadele ja kindlasti nagu see on au olla nagu peatreener mingi koondises , et kui kunagi nagu tuleb see pakkumine , siis kindlasti ma vaatan üle . aga tahaks praegu keskenduda ja võib-olla välismaale pääsemisele . ah nii , on juba mingid . no praegu on jah , et võtsin ühendust paar agentidega ja siis meie ütleme staffina nagu me oleme avatud , et kui tuleb mingi pakkumine väljaspoolt Eestis , siis tahaks kindlasti proovida . ahah , Kams , kas sa tead , kes on U15 peatreener ? Norman Põder jah . kust sa tead , sa nägid seda kirja ? ei , ma tean . ma tean no, , et mis mees on ? ega ma väga palju tausta ei tea , hetkel on ta Floras äkki metoodika juht kuskil U14 kuni U16 . ja mäletad , oli saade , kus öeldi , et Florast ei ole need treenerid , Norman Põder , Joel Indermitte . Joel on U19 . U19 , Norman Põder , Florast teeb U15 . Joel on tubli . ja me , Joel on väga tubli , mul ei ole ühtegi selles mõttes , et . ma ei tea , kas tal on mingi , võib-olla . aga ma räägin sulle trendist nagu , et nagu siis ei ole mõtet ka avalikult rääkida , et see ei ole trend , et see , no see on ju täielik jama nagu , et see on trend ja midagi ei ole teha , no näed , no Vova ei saa seda . ta ei saa isegi tule , ma ei tea , castingule , teeme proovi , vaatame , kelle me võtame , noh . et selles mõttes . ma ei tea , kas tal on Harju , kas ta on Harjus varem treener olnud , ma Norman jah , ma ei tea ta tausta nagu nii palju , et . ma kuulsin kunagi lihtsalt nagu temast oli mingi jutt ja et on olemas selline treener nagu , et aga niimoodi sügavalt ma ei tea , ma tean , et ta teeb korralikku tööd seal Floras , et ambitsioonikas ja see on kõik . sinu koha peal istus meil ju mõni aeg tagasi istus Saho Vaiko , kes siis me küsisime ka , tahad treeneri tööd teha , hirmsasti tahtis teha , aga ei siiamaani minu arust Ortises ma näen teda aeg-ajalt seal laagris ja no minu arust ostab kurgiseemneid , et lõpp noh ütleme , et kui nagu Roman Kozuhovski see aeg selle U21 juures lõppes on ju okei , me ei tea , võib-olla jalgpalliliit tahab tuua välismaalt treeneri U21 etteotsa ja nii edasi ja nii edasi , aga lõpuks ma arvan , et see hetk Slava oleks olnud kindlasti üks kõige tugevamaid kandidaate sellele tööle nagu. Aga noh , ma ütlen , ma ju ei tea ju tausta , võib-olla jalgpalliliidul on mingi muu plaan , võib-olla otsitakse ikkagi väljast . plaanist ju räägite , ei ole ju , nad teevad ju Eesti jalgpalliliit teeb mingi oma treenerite ringi , mäletad , Pohlak ju seletas meil ilusti lahti seal Betsafe'is . ja kuidas see käib , kas sa ei kuulanud , vaadanud saadet ? ei , minu arust nii palju , kui ma kuulnud olen , siis otsitakse ikkagi U21-le väljast treenerit . ma räägin üleüldiselt , kuidas see käib , et kuidas koondise treenerid , et seal tehakse mingi oma ring , tehakse ja siis seal nagu sealt valitakse , et seal ei ole mingit seost ei Floraga ega mitte millegagi . et see on lihtsalt tehakse oma ring . kuidas see täpse sõnastus oli , mul juba meeles läinud , see oli aasta tagune , kahju , et sa meie saateid ei vaata , kui sa puhkamas käid nagu ei no seal on ju ahahaa , mis seal rannas saab vaadata siis või ? rannast ma need mehed ära tõingi . no see viimane mees , kelle te tõite , see Komiis . see viimane mees . jaa no. , õpetage see nüüd peale ka lööma . ta lõi eile peale kaks korda . ja ma vaatasin , kui ta veel palli pihta saaks . see võtab aega , ta on harjunud liivapõrkega ja ta , see põrkab niimoodi , ta on harjunud seda niimoodi teistmoodi . luidete pealt lööma . luidete pealt lööma , just . ühesõnaga see U15 mängis kellega , nad kaotsid jälle mingid täiesti nagu suured numbrid olid seal . ei , nad võitsid esimese mängu ju , kas see on see või koondis või ? ei , te räägite praegu U16 mängis Saksimaaga , mängis kaks korda ühe . oota , ongi , saad aru , sa . Leedu ja Bulgaaria 2-0 . oota , aga U16 peatreener ei ole ju Norman Põder . ma räägin U15-st , see U16 , sellega nagu selles mõttes oli huvitav , et vaata tänapäeval sa loed nagu O-ga ja siis järsku nagu ehmatad ja oli U16 võitis  ja ma lugesin Saksamaad , noh . ja siis otsin , mis siin juhtus nagu ja siis vaatasin uuesti peale Saksimaa . Toomas Vara , sina kui vana Mattaf Jussa mees , sa peaks võib-olla inimestele teavitama , kus Saksimaa asub . ei no ma võin sulle seisud ette lugeda , me esimese võitsime 5-3 ja teise saime
3-4 tappa . mis asi on Saksimaa jalgpallikoondis U16 ? Ma ei tea , mis piirkond see seal Saksamaal on . Köln midagi ei ole , ma ei tea . äkki on kuidagi sealt rajoonist . ma ei ole ka täpselt . sa mõtled , et nad on mingid kehvad jalgpallurid ? ei , kindlasti mitte . ükskõik , kus piirkonnas nad tulevad . ma mõtlesin , et sa tead vastust , sina kui vana nemoturgi mees . ma isegi arvasin seda , et me seda U15 ei peaks siin nii pikalt heietama , lihtsalt me tegime oma selle tähelepaneku ära , et seal on peatreeneriks mees , kes võib-olla ei ole siiani vähemalt väga palju silma paistnud mingite jalgpalliga . sa oled kursis U15-ga ? no see on Norman Põder . no kus sa temaga kursis , kus sa tead tast nii palju ? ma ei tea midagi , aga seda me arvan, räägimegi , et ma arvan , et ta tegelebki noortega ju . no ju tegeleb . selles mõttes , et ma arvan , et enamus noortekoondise treenereid , noh , kes noortega tegelevad , siis . no Zahovaikot ikka teaks . aga ta ei tegele noortega tegelikult . ei , kui ta oleks U21 , siis ongi , aga ma arvan , et Zahovaik U15 on juba küsimärke selles mõttes , et ta ei ole ju... noh , noortetreener on midagi muud , kui sa oled U21 treener , U15 treener . ma loen sulle need nimed ette , kes on treenerid või , et äkki sa tead mõnda sealt . loe . U15 Norman Põder , U16 Marko Pärnpuu , tead ? U17 Ats Sillaste , tead ? U18 Joel Indermitte , U19 Alo Pärengrupp . näed , aga kõiki teadsin peale U15 . okei , noh , võib-olla kõige väiksetel , ma ütlen , me ei peagi sellest U15-st siin jahu . jah , ma arvan ka , et see on, nagu . Need on väiksed poisid . ei , ma saan aru , jah . aga ma lihtsalt , inimesed kirjutasid . ja , aga ma . ei , me reageerime alati , kui teil tuleb põnevaid küsimusi või midagi , siis me ikkagi proovime siin arutada ja vaatame , kas Kams ka teab neid mehi . ja selle kaudu jõudsime ka arusaamisele , et Vassiljev , näed , tahtis olla U-koondise peatreener , aga ei saanud . jah . nii et kes seal on spordi , kes on spordidirektor praegu ? tehniline direktor on Janno . seal on ju ka direktorid mitu tükki . Jannot me oleme kutsunud mitu korda siia saatesse , Janno ütleb , tema ei saa . jaa , aga Janno , kui sa meid nüüd vaatad , siis . sellistel tribüünidel tema esindada ei saa . siis leidke ikkagi nagu tublidele meestele rakendust ka , et . nii . Newcastle . Bournemouthiga viik . no ebareaalne mäng . nagu need kõik . ma vaatasin highlights'e ja täitsa reaalne ja normaalne selles mõttes , et . mul jäi silma see , et Brightoni uueks peatreeneriks sai itaallane nimega Roberto De Serbi . ma ei tea , kas te teate seda meest . väga hästi tean . aga jah , see on huvitav . minu jaoks on suht võõras mees . ma ta nagu CV-d käisin väga, väga kõva vend . Mul jäi , siis tuli meelde , et kui Ivan lahkus , siis ta mainis ära , ütles , et kes teda , keegi intervjueeri küsis , kes teda kõige rohkem mõjutanud . ütles Pep Guardiola ja ütles selle venna nime . see , mis ta tegi Sassuologa , see no ilmselt enamus ju Eesti , ütleme , jalgpallihuvilisi üldse ei teagi sellist klubi , kus Sassuolo . no tänu sellele , et Klavan seal Serie A's oli ikkagi nagu . no piltlikult öeldes ei ole väga kõlav nimi . kuule , me oleme seda see aasta isegi juba kommenteerinud . Sassuolot . Sassuolot me ei kommenteeri . kindel või ? Ah, potato , potato , ma ütlen . Sampdoria . aga meil oli juttu küll oli sellest , ma tean ja , et väga nagu atraktiivset ja huvitavat jalgpalli mängib see treener ja täiesti nagu boksist välja mõtleb , et täiesti teistmoodi . ta oli Šahtjar Donetskiga , tegi imelist tööd . me oleme vaadanud mitmeid ta treenimänguvideosi nagu noh , vaadanudki sellest , et kuidas mängida nagu seda , mida me mängime , kuidas tema nagu ka seda mängib . no see on ulme , mis ta tegelikult teeb , noh , see on täiesti teine maailm nagu . et ma ei oska seda nii raske nagu siin võib-olla saates seda kirjeldada , sest et . taktikalaud on vaja . jah , põhimõtteliselt oleks isegi taktikalauas selle venna puhul ei aita , seal oleks vaja konkreetseid kujusid nagu . aga kuidas, väga huvitavad printsiibid ja ta kasutab täpselt nagu , no väga sarnased nagu , mis meie tahtsime mängida et... natukene teistsuguse kujul , aga üldiselt nagu oli inspiratsiooni väga palju sealt , et ka näitasime mõned klipid ka meie mängijatele , et nad saaksid nagu võib-olla nagu paremat pilti nagu , mis me nõuame neid , aga . aga ütleme no, , need väiksed detailid , mida tema kasutab , ma arvan , et isegi me pole näinud , ma arvan , jalgpalli , ma arvan , et ma Eesti inimene võib-olla ei oskagi . näiteks üks asi , kuidas nad provotseerivad nagu pressingut esimest nagu , nad ei taha nagu progresseerida palliga ja nad just nagu võivad seista koha peal ja oodata , kui keegi pressib ja see on esimene nagu signaal teistele kus hakkab avanema see ruum , mida hakatakse kasutama , nagu see on nagu noh , tipptasemel . kus sul mängivad kaks tagumist keskpoolikut , mängivad ainu , nad ei mänginud kunagi , mäletad , seljaga , mängisid , olid küljega , avanesid palli peale , et sa võid , tegid kogu aeg , et sa lähed , võid sinnapoole minna või tuled siis pallile vastu ja kogu ja mängivad niimoodi , seisavadki niimoodi ja teevad 3-meetriseid spurte , annavad sõju tagasi . et nagu Vova ütles , et provotseerivad , et vastane hakkaks igal juhul liikuma ja siis , kui vastane hakkab liikuma , siis nad hakkavad mängima kiiresti . no muidugi tehniline tase on väga-väga kõrge , sest nad tõesti on suutelised väga väikse
maa-ala sees nagu tulema välja sealt rahulikult kolme-neljasest pressist lühikeste söötudega, et selles mõttes seda ka ei tasu muidugi unustada, et see tähendab, et see nüüd igal pool puutub, et igal pool saaks seda mängu mängida, sest see töötaks igal pool. Jaa, et see töötaks igal pool, et aga no, nii palju kui me oleme kuulnud ka ta kohta, siis täiel, noh, samamoodi geenius, ma räägin, nagu ma ütlesin, mõtleb täitsa kassist välja. No. Maradona. No. Sa oled kursis nende igasuguste Inglise liiga asjadega. Peale Conte, kui palju on olnud Itaalia treenerid edukaid Premier Leagueis? Kas tuleb kohe mõni... Ancelotti. Ancelotti käis seal. Ancelotti tuleb, jah. Ancelotti ja Chelsea'ga. Di Matteo on ka ju. Võitis. Jah, no, Di Matteo on meistritliiga võitnud. Aga no, siis kui ta hakkama pärast, täishooaega tegema, siis läks, see käis jah. Päris kiiresti. Nagu. Et Ancelotti ütleme nagu enne... Vialli jõudis olla peatreeneriga. Aga mitte võib-olla nii edukas. Mõned, Mancini oli ju City'ga võitis ära. Ikka on olnud. Kuule, ikka palju, Kams. Ei palju, ma arvan, et palju. Sa mõtlesid selle küsimusega viktoriinil tõesti minna. Kultuuris. Ah, by the way, ma reedel tulin ka viktoriinis teiseks. Oota, ja tuleb ka vaataja küsimus. Oota, otsin üles. Ma küsin sulle kiiresti ära. Miks Eritrea jalgpallikoondis alati vahetab oma koosseisu sisuliselt täis koosseisus välja, kui nad kuskil mängivad? See jooksevad laiali. Meil oli täna just... Või nad võrsi mängivad? Sa kuulsid seda? Ei ole kuulnud, aga meil oli täna... Asüüli paluma kohe. Meil oli täna... Ma käisin täna üle pikka aja käisin võrkpalliliidu kontoris. See jooksis ka laiali. Ja seal tuli jutuks, et, no, et kes kuskil on käinud. Ja tuli juttu sellest, et, no, et kes on... No, mõned on siin Kuubal käinud ja ma ise ka olen käinud. Ja võrkpalliidu peasekretär Helen Veerme rääkis, et kui tema Kuubal käis, siis ta ütles, et konkreetselt, et kogu aeg tulid inimesed, tulid juurde, ütlesid, et vii meid siit ära. Võtame kaasa. Täna pole enam nii kurv elus. See oli 10 aastat tagasi. Ja tuleb vaataja küsimus, millele palun siis adekvaatset vastust. Küsimus Toomas Varale. Kas ta on asfalt toimunud mälumängu turniiri lõppu ikka mäletab? No saame kohe testida. Kas see kattub sellega, kui ma käisin Paide ja Nõmme Kalju mängu vaatamas ja prillid olid udus, et kas midagi sellist? Sellepärast. Saame kohe testida, mis viimane küsimus oli? Seal tehti sohki ka muidugi. Okei, tehti. Ei, teine koht kindlalt jälle. No see on 2 karikat ühe nädala vahetusega. Aga jah, ei, mitte sellest ei tahtunud rääkida. Kindlasti tahab Kams rääkida Bayerni tegemistest. Bayernil on juba ju ka ütles, et oleme treeneri taga, aga suured ülemused on väga pahased, et uue ajal, kus selline on. Jah, natuke naljakas, eriti arvestades, kui hästi nad meistrite liigat alusid seal oma selles päris raskes grupis. Eks? Mm-hmm. Aga... No Mane mängib neil ju tipuründes, noh. Ehk et treeneritest ja geeniusest rääkides siis Vova Saljad, kes on Berliini Unioni peatreener. Ma kuulsin, et mingi hea vend, aga nimeid ei ole. Mingi huvitav... No järgmine Newcastle peatreener. Olgu see siis 3. saade järjest löödud, et see on järgmine Newcastle peatreener. Urs! Kuule, ma pean Urs Fischer. Siin teid natuke siis toetama koefitsentidega ka. Itaalia ja Saksamaa võidavad rahvuste liigas. Itaalia ja Saksamaa võidavad siis koefitsent on 4 ja maksimum panus on Betsafis 10 euri. Ja seda leiab siis, Betsafis on selline jalkakurud eri leht, sealt leiab sellise asja ülesse. Ja Eesti-Malta mängu koefid tuleb tunnistada, et on päris positiivsed Eesti jaoks. Ehk et arvatakse, et Eesti on selge favoriit. 1,68 Eesti võit, 3,60 on viik ja Malta võidu koefitsent on 5,0. Ja seal ei ole mingid makspanuseid, et pange palju jaksate. Minul rohkem ei ole, mul 20 euri oli Saksamaa viis selle ära. Kossus siis. No sa ei kuula kinki ju. Jah. Kuula. Ja oleks nüüd juba ära panna, mille sa hakkas see turniir, 1. või 2. september. Panda ära selle, 20 euri oleks praegu puhanud. No. Ja kes siin ootab, me tegelikult andsime katteta lubadusi ja arvasime, et äkki täna vaatame oma hooaja alguses tehtud ennustused üle. Me teeme seda järgmisel esmaspäeval, vaatame selle vaheseisu korralikult üle. Et täna siin enne saadet kiirelt vaadates tundus, et seal on vahed on juba selged ja konkurentid pole. Aga ei, teeme korralikult. Teeme korralikult. Ühesõnaga, nädala pärast siis taas uuesti loodetavasti kriisikoosolekuid
ei toimu esmaspäeval, vähemalt väga pikkased. Ma ei tea, kas on praegu koondise paus. Just, et kas koondise paus annab nüüd nagu ka hingetõmbe pausi kontori poolele, sest tõepoolest platsile ei pea minema ja selliseid šokke vahepeal ei tule. Saab natuke tööd teha võibolla. Või möll käib. No saame näha, järgmine esmaspäev siis kohtume taas kell 4 ja Vova sulle siis kõike head edu, et see välisma unistus teoks saaks. See oleks küll äge, kui mõni Eesti treener läheb... Kasastani. läheb kuhu läheb? Jah, just. Välisma. Läheb. Just täpselt. Lähme vaatame siis, kas uusi telefone kui kellegil on. Lähme. Au! Nägemist. Jäädaega. Mängus sees. Avastab Betsafe.